Тунлӧн мойдӧм, тӧвся вӧралӧм да би вылын ӧладдьы. Питирим Сорокин нима университетлӧн суйӧрсайса студентъяс тӧдмасисны вужвойтырлӧн культураӧн Финн-йӧгра этнопаркын. Татшӧм гаж котыртісны студентъяслы, кодъяс бура тупкисны сессия. Асланыс сьӧлӧмкылӧмъясӧн найӧ юксисны Елена Хозяиновакӧд. Парк находится в прекрасном старинном живописном селе Ыб. Ыб, запомните, да? Что означает возвышенность либо холм. Суйӧрсайса студентъяс медводдзаысь аддзисны тӧвся лымъя вӧр-ва. Татшӧм козин вӧчисны налы, коді бура сдайтіс сессия. СГУ-ын велӧдчӧны 22 странаысь том йӧз. Медым налы вӧлі кокньыджык овны гортысь ыліын, университетын лӧсьӧдӧма межнациональнӧй ёртасьӧм серти шӧрин. Будем стараться писать проекты. Ми и водзӧ кутам дасьтыны уна проект, мед петкӧдлыны студентъяслы Комилысь мичлун, озырлун, мед аддзылісны медся мича да тӧдчана местаяс, мед аддзисны ас синмӧн финн-йӧгра войтырлысь оласног. Вӧрса ордымын паныдалӧ гӧсьтъясӧс Александр Тюрнин. Ыбын олӧ, кыйсьӧ, вӧралӧ, юксьӧ гусяторъясӧн. На этом самолове ловят рябчиков. В данный момент охотники до сих пор пользуются этим самоловом. Для того, чтобы приманить рябчика, вешают сюда грозди рябины. Вот рябчик прилетает, садится сюда, ну, попадает в петлю и попадается. Йӧраяс окотапырысь жӧ ёртасьӧны гӧсьтъяскӧд, ӧд найӧ эз куш киӧн воны, а татчӧс олысьяс ёна радейтӧны чӧсмасьны. Чӧскыдторйӧн вердісны и гӧсьтъясӧс жар водз кӧвдумын, а пӧжалісны веськыда студентъяс дырйи, мед аддзылісны, кыдзи коми сёян дасьтӧны. Тесто дрожжевое, оно будет расширяться, подниматься. Студентъяс велӧдчӧны медицина, туризм, IT, педагогика курсъясын. Жазгуль Шейшенбекова Кыргызстанысь, босьтӧ социальнӧй удж профессия. Комиын овны сылы кажитчӧ, юксьӧ ныв. До этого нам не рассказывали про... Водзын миянлы татшӧм унасӧ эз висьтавлыны вӧралӧм йылысь, эг аддзыв некор йӧраясӧс, а тані ловйӧн аддзи найӧс, верді весиг, сэтшӧм найӧ мичаӧсь. Как они ловят дети. Ме чуйми, кор тӧдмалі, кыдзи вӧралӧны йӧзыс, кыдзи тэчӧны капканъяс. Медводдзаысь сёйи оладьи, чӧскыд зэв, водзын татшӧмсӧ эг сёйлы. Ворсісны, чӧсмасисны, тӧдмасисны финн-йӧгралӧн оласногкӧд. Весиг кӧр видзысьяслӧн чумын олыштісны, пыдісянь тӧдмасисны войвывсаяслӧн олӧм да традицияясӧн. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.